Le cachot sombre et chaud, dans son ombre, cachait un prince sans royaume, et qui au mur cochait les jours que ses bourreaux lui dérobaient sans honte. Il voyait les saisons, des bourgeons à la fonte, défiler comme un songe en dehors de l'esprit. Les barreaux se tenaient tels des gardes épris de leur devoir de fer, leur devoir immuable, muet, sans cœur, sans vie et sans crime avouable. Le soleil quelquefois tranchait son triste lieu, et par ses doux rayons lui faisait croire en Dieu, mais l'astre le cédait au pâle crépuscule, où dans les bois couverts, un hibou libre ulule. Et la bête nocturne au sobre et morne chant venait à sa fenêtre, à la minuit, perchant sa svelte silhouette aux orbites vert pomme, afin de le sortir, un moment, de son somme. Le prince ouvrait son œil à l'hibou ululant, lâchant un long soupir, un grommellement lent, et dans son noir cachot, sous la clarté lunaire, il confiait son âme à l'oiseau débonnaire. Mais ce soir-là, l'hibou ne venait pas chanter. L'heure était à la vie et à la liberté. Alors l'oiseau s'émeut, se déplace et titube, laisse tomber au sol un petit crépuscule et s'envole en silence au milieu des bois. Le prince, émerveillé, le regardait sans voix. Il prit la chose étrange entre ses mains galeuses. Ses 6 côtés lançaient des clartés nébuleuses comme des tourbillons blafards et bigarrés. Il le tournait, l'ouvrit, et ses côtés moirés se mirent à briller. Aussitôt une flamme, telle une main céleste, attrapa sa pauvre âme et d'un seul trait le prit dans son petit boîtier. Il apparut assis à côté d'un potier qui, sans le regarder, retravaillait sa glaise. Le prince était perdu, confus et mal à l'aise. Alors il se leva, sortit de l'atelier, se croyant maintenant un autre fol allié, quand soudain il perd pied, trébuche et puis bascule, tombe dans les cieux gris du vaste crépuscule et s'arrête, vivant, sous le pont d'Avignon. Il yeux à danser de joyeux Cro-Magnon, en subjugue une femme aux courbes d'aventure, danse avec elle 1 heure et l'emmène en voiture. À la campagne au loin, il achète un château, en rénove les murs, le donjon, les créneaux, mais dans sa chambre, encore il rejoue aux rebelles et se laisse tomber dans les bras de sa belle. Bientôt, l'hibou revient se percher comme avant, ulule à la fenêtre, à la lune et au vent. Mais le prince l'ignore, il est ingrat, immonde. L'oiseau l'enferme alors pour toujours dans son monde. Et quelques jours plus tard, étourdi dans sa tour, le prince voit monter un grand toast alentour. Il perd femme et château, se retrouve en cellule, et l'hibou qui revient à sa fenêtre ulule.